Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Don't tell anyone. Paid â deud wrth neb. Paid â deud wrth neb. Paid â deud wrth neb. Have you listened to the program? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? I am going to walk the dog. Dwi'n mynd i fynd ar ci am dro. Dwi'n mynd i fynd ar ci am dro. Dwi'n mynd i fynd ar ci am dro. I haven't written to anyone yet. Dwi heb sgwennu at neb eto. Dwi heb sgwennu at neb eto. Dwi heb sgwennu at neb eto. I am sure that they are listening to us. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arno ni. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arno ni. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arno ni. Bring them to me. Teda nhw i mi. Teda nhw i mi. Teda nhw i mi. Did you tell them? Yes. Ddedys di wrthyn nhw. Do. Ddedys di wrthyn nhw. Do. Ddedys di wrthyn nhw. Do. Do you dream of her sometimes? Yes, every night. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. What's wrong with the dogs? Why are they barking? Be sy'n bod ar y cwn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cwn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cwn? Pam maen nhw'n cyfarth?
Don't go to that restaurant. The food is bad and the wine is even worse. Paid â mynd i'r bwyty yna. Mae'r bwyd yn wael, a mae'r gwin yn waeth byth. Paid â mynd i'r bwyty yna. Mae'r bwyd yn wael, a mae'r gwin yn waeth byth. Paid â mynd i'r bwyty yna. Mae'r bwyd yn wael, a mae'r gwin yn waeth byth. Go to the vet and ask him. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Send them my regards. Cofio fi atyn nhw. Cofio fi atyn nhw. Cofio fi atyn nhw. Go to the library at once. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Tell him to bring his dog. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Ask them for help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help.